sabun ciek. Gosok gigi ciek. Pepsodent ciek tu, apo, So Klin pamutiah, bia putiah lo ciek. Nah, ko 30 balanjo ko ah. Sadonyo. Yo, 10, 20 utang lo ni. Oh, ndak dapek utang doh. Kalau indak ka balanjo doh, kalau indak ka kontan, ndak usah balanjo bana. Kalau mode ko nyo, baa lo caro e, satiok beko balanjo urang cako lai, bautang nyo cako lai ko mah. Banyak lo bautang pado balanjo lai. Indak ado lo, ndak buliah lo mintak pitih pulang lo. Padialah ko anu, awak balaki, dimintak ka laki pitih lo. Hah? Atok e lah tagurajah yo. Yo lamo lo di marantau mah nak. Abih galeh sado yo, agak-agak terai sado yo. Itulah, gara-gara den indak bautang, mati kadai langsuang kan. Deh. Ha, alah etek lo liak siko. Ka manga etek lai? Ka bautang lo. Ka bautang. Galeh uni kadai je ndak ado lai doh. Ah, iko dek gara-gara bautang dulu ko. Mangko ka mode ko e. Ko ndak mode ko lah. Mintak ka ajo uni tu pitih. Bayia utang nan dulu tu. Anjing ni. Beko baliak hari lek ni. Assalamualaikum ni. Waalaikumsalam. Itulah dek karano bautang lah ko awak kajadinyo kan. Ah, bangkrut galeh awak ko ah. Lah, ado lo nan salah liak. Ado lo nan salah liak. Jadi galehnyo tu mati gara-gara aden indak bautang di situ. Bukan gara-gara aden bautang. Hei, yo sakik uni kadai tu, tu mah aden lo nan salah. Oi, manga? Oi, baa ko, Yuang? Abak ko. Wah. Awak ko. Wah, manyasain karajo urang tu makan lai ko, ah. Lalu deh sudah lah, Pak. Yo, baa lai, bau-bau lo ko. Lah, balum muik ah. Iyo. Lah, lah, 14 tahun lah. Dari ma tadi kah? Dak ado lah, santai. Tah, ah, bisnis sini. Bisnis biaso je, Pak. Biasonyo, dak ado nan biaso tu deh, eh. Ado lah. Ah, kau nuak nah, ka rumah ado nah. Ado apo latihan, Pak? Ai, caliak lu, kau contoh-contoh tu. Nah. Deh, alhamdulillah, tibo jo den di rumah. Assalamualaikum. Jo. Jo. Pi manti ya? Yuang. Kama lah urang ko sado ko? Jo. Pi manti ya? Assalamualaikum. Ado nan marantau urang ko nan ado rumah. Eh, bakunci mah. Tapi dari sogaan nak do namonyo uik doh. Mah, tak kunci weh. Ko nyo kunci ah. Assalamualaikum. Ko a ko? La ilaha illallah. Mambuek umah jangan lawah di siko. Baa bantuak umah tingga ko ko. Dak ado baurang umah ko doh lai. Kama jo, kama pek mantiak, puyuang. Aden nan maninggaan urang tu, baa kok aden tu nan kanai tinggaan kini ko. Wah, iyo rancak inak, salasai bana. Oh, bisa dikaluakan bia agak 10 anu mah. Suroto. Suroto. Oh, perlu. Ko umah ko ambo tinggaan dulu, bakunci. Kini tabukak bana yo. Bamaniang dah. Itulah. Indak, lai basarokan. Lai. Wakatu apak iduik sarokan awak kunci pakai gembok. Nah, caliak aja garang. Ah, baitulah, ha. Baladoh di balakang, ambo di muko. Jadi, awak kapuang kok ado urang dalam. Ayo, mambayang-bayang. Ayo, mambayang-bayang. Sia lo tu, mancibuak-cibuak ari paneh angek ko. Maliang dak, eh? Eh, Ajo mah. Bawa ka kakak den piak. Iyo, mangko den maliang tadi kiro Ajo. Lah, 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 naiak lah, naiak lah. Naiak lah. Naiak lah. Manga Ajo mancaliak den model tu? Indak, tadi kan kau kencian sangko urang maliang. Aden pun bapikia model itu lo. Baa tu? Umah ko ditinggaan bakunci. Di ma pek kau kunci? Tapi den bawah tu, den model tu lo mah, den caliak umah ndak ado urang. Pek mantian ndak ado, buyuang ndak ado, Ajo ndak ado. Sajak kau tinggaan, kau masih sirak sih. Nah, duit lo. Iyo, den. Samanjak den pai tu, tak ado urang nan namuah jo den doh, Jo. Tu den pulang liak. Aden pun mari tatulung, Pek. Lah kama, lah ingking kamai den mancari, ka ganti kau, eh. Di ndak do nampak den dah. Alah den cubo mancari di media sosial tu namonyo, Facebook, IG, IGE, anu, WhatsApp tu, gai. Ndak do doh. Yo, kok iyo kau? Apo HP jo namonyo ko? Ko mah, gagah HP ni kau mah. HP jo jo Nokia mah, kado namonyo. Aduh, manja. Jadi baa, Kak? Babaliak kali ajo. Iyo. Den jando patang, ndak ado nan namuah jo den doh, Jo. Tu den takana Jo liak, pulang den lai. Iyo nah, dek kau lah. Iyo. Kalau dek kau. Ndak surang lalok lai dah. Maliang, Pak. Ndak ado maliang lai dah. Tu, eh. Amak pulang.